Swastiastu, Neng. Jani Bapa lantang membahas tentang silsilah, Neng, nggih. Nah, niki Sapta Resi, Sapta Resi utawi Sapta Pandita sané nomor kalih. Ini sané mawasta Empu Kananda. Nah, ini. Nah, Bapa bacang ini tentang silsilah. Nggih, niki Sapta Resi sané nomor kalih, Empu Kananda. Nggih, Neng. Empu Kananda menikah dengan putrinya Empu Sweta Wijaya, ngametuang preti sentana siki, Sangkul Déwa. Sangkul Déwa niki setelah di Dwijati bergelar Empu Sweta Wijaya. Nggih. Sangkul Déwa utawi Empu Sweta Wijaya puniki ngametuang preti sentana tetiga. Lanang istri niki. Kaping pertama Mangku Sangkul Putih. Kaping kalih Wira Sangkul Putih. Kaping tiga Ni Ayu Suami. Mangku Sangkul Putih ten kacaritayang niki. Mreti sentana. Sané kacaritayang niki Wira Sangkul Putih, nggih. Nah, kan dua lanang, siki istri. Sané ngametuang preti sentana Wira Sangkul Putih. Neng, mangdane Wira Sangkul Putih puniki pada zaman Kerajaan Sri Astasura Ratna Bumi Banten, niki Wira Sangkul Putih puniki diangkat sebagai pemangku di Pura Besakih. Nggih. Nah, zaman Kerajaan Sri Astasura Ratna Bumi Banten niki, sané mawasta Sri Gajah Waktra atau Sri Gajah Wahana niki. Nah, Wira Sangkul Putih puniki diangkat menjadi pemangku ring Pura Besakih. Nah, setelah di Dwijati niki Wira Sangkul Putih maparab Ki Dukuh Surga, nggih. Nah, niki Ki Dukuh Surga puniki nih ngametuang preti sentana delapan diri. Kaping pertama Pasek Dukuh Ambengan. Kaping kalih Pasek Dukuh Dedari. Kaping telu Pasek Dukuh Bunga. Kaping pat Pasek Dukuh Pura Bukur. Kaping lima Pasek Dukuh Désa Ban. Kaping nem Pasek Dukuh Perasaan. Kaping pitu Pasek Dukuh Sarga. Kaping kutus Pasek Dukuh Besakih. Nah, kéné delapan diri. Mangkin Bapa lanjutang mangkin dumun. Saking Pasek Dukuh Ambengan ngametuang preti sentana petang diri. Pasek Dalem Pasirahan, Pasek Dalem Badeg, Pasek Dalem Telung, Pasek Dalem Tigang. Saking Pasek Dalem Pasirahan ngametuang preti sentana siki, Pasek Dalem Pasiran. Pasek Dalem Pasiran ngametuang preti sentana kekalih, Pasek Dalem Pamedilan, Pasek Dalem Telepud. Nah, kéné. Saking Pasek Dalem Badeg, ten kacaritayang mreti sentana puniki. Sané kacaritayang Pasek Dalem Telung. Saking Pasek Dalem Telung ngametuang preti sentana ketiga, Pasek Dalem Pakarangan, Pasek Dalem Jati Tulu, Pasek Dalem Pucung. Saking Pasek Dalem Pakarangan ngametuang preti sentana ketiga, Pasek Dukuh Abiantiing, Pasek Dukuh Pakarangan, Pasek Dukuh Lepang. Saking Pasek Dukuh Pakarangan, ngametuang prati sentana tetiga. Pasek Dukuh Tiga Wayah, Pasek Dukuh Lebu, Pasek Dukuh Buitan. Ini. Saking Pasek Dukuh Lepang, ngametuang prati sentana kekalih. Pasek Dalem Peninjauan, Pasek Dalem Bangki Sidem. Saking Pasek Dalem Paninjauan, ngametuang prati sentana siki, Pasek Dalem Kebon. Saking Pasek Dalem Bangki Sidem, ngametuang prati sentana siki, Pasek Dalem Nyanglan. Saking Pasek Dalem Nyanglan, ngametuang prati sentana siki, Pasek Dalem, apa, ampura, Pasek Dalem Bangki Sidem, ngametuang prati sentana kekalih, Pasek Dalem Nyanglan, dan Pasek Dalem Tampungan. Nggih. Saking Pasek Dalem Tampungan, metuang siki Pasek Dalem Langgaan. Nah, nika saking Pasek Dalem Telung. Mangkin bapa caritaang saking Pasek Dalem Tigang. Saking Pasek Dalem Tigang, ngametuang prati sentana kekalih, Pasek Dalem Pelak Tubuh, Pasek Dalem Badeg. Saking Pasek Dalem Badeg, ngametuang prati sentana limang diri, Pasek Dalem Umasari, Pasek Dalem Susut, Pasek Dalem Muntig, Pasek Dalem Putung, Pasek Dalem Rohaya. Nah, nika nih. Saking Pasek Dalem Umasari ngametuang prati sentana siki Pasek Rendang. Saking Pasek Dalem Susut ngametuang siki Pasek Rendang. Masih wastane. Nah, nika nih. Mangkin bapa saking yang lama, Pasek Dukuh Dedari. Saking Pasek Dukuh Dedari, ngametuang prati sentana tetiga, Pasek Dalem Dadri Sabudi, Pasek Dalem Sebun, Pasek Dalem Pura Bukur. Ini, nika. Mangkin saking Pasek Dukuh Bunga. Saking Pasek Dukuh Bunga ngametuang prati sentana petang diri, Pasek Dalem Bunga Panarukan, Pasek Dalem Bunga Manik Aji, Pasek Dalem Bunga Lebih Desa Sebudi, Pasek Dalem Bunga Sebun Desa Sebudi. Saking Pasek Dalem Bunga Lebih Desa Sebudi ngametuang prati sentana enem diri niki. Pasek Dalem Bunga Pangastulan, Pasek Dalem Bunga Pangeragoan, Pasek Dalem Bunga Asah Duren, Pasek Dalem Bunga Asah Duren, Pasek Dalem Bunga Paninjauan. Ha, kening. Saking Pasek Dalem Bunga Paninjauan, medalang prati sentana siki, Pasek Dalem Bunga Paninjauan masih. Nah, niki. Saking Pasek Dalem Bunga Sebun Desa Sebudi, ngametuang prati sentana petang diri, Pasek Dalem Bunga Tista, Pasek Dalem Bunga Kubu, Pasek Dalem Bunga Sidemen, Pasek Dalem Bunga Buda Keling, Pasek, nah, ke petang diri. Pasek Dalem Bunga Tista, Pasek Dalem Bunga Kubu, Pasek Dalem Bunga Sidemen, Pasek Dalem Bunga Buda Keling. Pasek Dalem Bunga Buda Keling, ngametuang prati sentana siki, Pasek Dalem Bunga Sangkan Gunung. Mangkin saking Pasek Dukuh Pura Bukur. Saking Pasek Dukuh Pura Bukur, ngametuang prati sentana limang diri, Pasek Dalem Bayad, Pasek Dalem Pasangkan, Pasek Dalem Tiing Tali, Pasek Dalem Sukaluih, Pasek Dalem Muncan. Nah, Saking Pasek Dalem Muncan, ngametuang pratisthana pertang diri, Pasek Dalem Pasaban, Pasek Dalem Bakas, Pasek Dalem Rendang, Pasek Dalem Bedahulu. Nggih. Nah, saking Pasek Dalem Bedahulu, ngametuang pratisentana tetiga, Pasek Dalem Manukaya, Pasek Dalem Gunung Tunggal, Pasek Dalem Prawangsa. Nggih. Nah, saking Pasek Dalem Bedahulu, ngametuang tetiga, Pasek Dalem Manukaya, Pasek Dalem Gunung Tunggal, Pasek Dalem Prawangsa. Nggih. Saking Pasek Dalem Prawangsa, ngametuang siki Pasek Dalem Guling. Nah, saking Pasek Dalem Guling, ngametuang siki masih Pasek Dalem Bukit Batu. Nah, mangkin saking Pasek Dukuh Désa Ban. Saking Pasek Dukuh Désa Ban, ngametuang pratisentana siki Pasek Dalem Batu Kau Belang, Pasek Dalem Manik Mas, siki, saking Désa Ban, Pasek Dalem Batu Kau Belang, ngametuang pratisentana siki, Pasek Dalem Manik Mas, Pasek Dalem Manik Mas, ngametuang siki masih Pasek Dalem Sudaji. Nah, mangkin saking Pasek Dukuh Perasaan. Nah, Pasek Dukuh Perasaan, ngametuang pratisentana siki, Pasek Dalem Perasaan. Pasek Dalem Perasaan, ngametuang siki, Pasek Dalem Ampel Gading. Saking Pasek Ampel Gading, ngametuang siki, Pasek Dalem Bayan. Nah, mangkin sampun Pasek Dukuh Sarga, nggih. Pasek Dukuh Sarga ngametuang pratisentana siki, Pasek Dalem Kala Paksa. Pasek Dalem Kala Paksa ngametuang siki, Pasek Dalem Banjar Asem. Nah, nika saking nika pratisentana saking Ki Dukuh Surga, nggih. Nah, makeh. Nah, Bapak lanjutang mengenai wénten menarik puniki saking Ki Dukuh Surga. Nggih. Nah, nggih. Bapak lanturang.